haksolok tebetebes. Semana kotuk liubá, irmaun sira, ami, ou ita hotu iha ne'e, ita mai iha igreja, i derrepente ita rona informasaun katak ita-nia irmaun, ita-nia belun ida, nia moras iha Indonézia, ninia família iha ne'e, partisipa iha kultu, i derrepente ami hetan informasaun katak nia mate fuan, atake fuan. I kristaun sira balu hatene, kristaun sira balu balansu vizita, irmaun sira hatene ha'u ko'alia kona-ba irmaun Awan, ne'ebé nia moras fuan, nia bá iha Indonézia, i liu tiha fulan ida iha ne'ebá, nia hetan atake fuan. I nia bá fali Maromak nia kadunan. I ha'u hakarak ko'alia kona-ba ida-ne'e, ha'u hakarak halo reflesaun uitoan hamutuk ho kristaun sira kona-ba Jesus ne'ebé manán mate. Wainhira ita-nia irmaun mate, ema barak sente triste, ha'u rasik mós sente triste. Tanba nia ajuda ha'u barak loos, kristaun sira mós ne'ebé hatene mós sente triste. I ha'u bá halo reflesaun iha Maromak ninia liafuan. I ha'u konvida irmaun sira hodi lee Bíblia hamutuk ho ha'u iha Mateus kapítulu 28, ita sei ko'alia kona-ba impaktu, tá? Jesus moris hi'as. Impaktu ne'ebé Jesus halo wainhira nia moris fila fali. Irmaun sira ne'ebé ke iha ne'e sente ta'uk atu mate, dehan amen. Grasas ba Maromak, la iha kristaun ne'ebé sente ta'uk atu mate. Irmaun sira hatene katak mate inimigu ne'ebé boot tebes ne'ebé ita hotu sente. Iha Na'i Maromak ninia liafuan, ha'u konvida kristaun sira lee hamutuk ho ha'u. Ha'u sura ida, rua, tolu, ha? Ita sei lee ho lian maka'as. Ida, rua, tolu. Nia la iha ne'e ona, tanba nia moris fali ona, tuir buat ne'ebé uluk nia hatete tiha ona. Promesa. Mai haree fatin ne'ebé maka ema tau nia mate-isin. Haree tiha imi bá fó-hatene ba Na'i, ba nia dixípulu sira katak nia moris fali ona husi mate. Irmaun sira, ita-nia fiar iha Jesus iha tanba grate mamuk ona. Wainhira sira rona katak notísia ida-ne'e katak grate mamuk ona, i grate mamuk hanesan simboliza abut igreja ninian. Wainhira Jesus mate, kristaun sira barak sira sente triste, sira hanesan hanoin katak Maromak nia Oan la iha ona. Maibé wainhira Jesus manán inimigu ida-ne'e, wainhira Jesus manán mate, hatudu katak ita mós loron ida sei manán mate hodi Jesus nia naran. Entaun, irmaun sira, wainhira Jesus mate no moris fila fali, ida-ne'e hanesan hatudu katak Jesus iha podér supremu. Podér hotu-hotu iha Jesus. Apóstolu Paulo, horibainhira nia ko'alia hanesan ne'e, irmaun doben sira. Se Jesus la moris hi'as, se Jesus la moris fila fali, apóstolu Paulo nia ko'alia, se Jesus mate i la moris hi'as, ou la moris fali, ita-nia fiar folin laek. Se Jesus mate, i se Jesus la moris fila fali, hatudu katak ita-nia pregasaun valór la iha. la vale. Se Jesus mate i la moris hi'as, la moris fali, pasti ita la iha iha ne'e. Se Jesus mate, la moris hi'as, la iha salvasaun. Se Jesus mate, i se nia la moris hi'as, ha'u-nia testemuñu, ou ita-nia testemuñu valór la iha. Se Jesus mate i la moris hi'as, ita la iha ona, ou Jesus la perdua ita-nia sala. Entaun, se Jesus mate, i se Jesus la moris fila fali, la iha kristianizmu. Kristianizmu la iha ema ne'ebé fiar ba nia. Tanba inimigu ne'ebé boot, ne'ebé ema hotu-hotu enfrenta, ou ema hotu-hotu sei enfrenta, inimigu ne'ebé boot, ne'ebé ita sente ta'uk atu mate, wainhira ita tama iha tasi ita ta'uk atu mate, wainhira ita haree inimigu sira ita ta'uk atu mate, inimigu ida-ne'e, Jesus manán iha krús. Entaun, se Jesus manán, se Jesus mate, la moris hi'as, hatudu katak ha'u no ita-boot sira salvasaun la iha. Durante tinan tolu ho balu hanesan ne'e, Jesus fó sai katak ninia reinu besik ona. Jesus haklaken ninia reinu besik ona. Jesus fó sai, Jesus hanorin disípulu.